Di lqern wis 16, Iṛupiyen di Temrikt ḥwaǧen ad afen aɣbalu amaynut n waklan. Di tazwara, d inaṣliyen n Temrikt i yessexdamen d aklan-nsen, ama d tafellaḥt deg iɣunam n sskeṛ, leqṭen, imɣiyen n ddexxan, lqahwa, ṛṛuz, ar taggara. Lameɛna, 90 ufmidi mmuten seg waṭṭanen. Ihi bɣan ad jaben iman-nsen aklan nniḍen imi inaṣliyen tekfa-ten lmut. Qesden ad sxedmen iberkanen i d-yekkan si Tefriqt Umalu. Ayɣer imezdaɣ n temnaḍt-agi? Xaṭer sɛan antikouren yettḥaraben fell-asen seg waṭṭanen, ama d tabuzeggaɣt, ama d ibelmeẓẓuɣen, ama d iberbacen, ama d azerza, ama d aṭṭan aberkan. Akken daɣen, sɛan tirmit di tfellaḥt. Yerna, lbiɛ u ccra n waklan ifriqiyen tella yakan. Yufa-d lḥal Aɛraben deg usamar alemmas sxedmen yakan aklan iberkanen uqbel Iṛupiyen. Ipuṛtugiyen d Iṛupiyen imezwura i sxedmen aklan ifriqiyen. Akken daɣen, d nitni i sxedmen aklan ktar n tmura nniḍen n Turuft. Timura n Turuft i sxedmen aklan d Legliz, Fransa, Hollande, Portugal akked Spanyul. Di lqern wis 17, 40 ufmidi n waklan di Temrikt llan di Brizil, tahrest n Portugal. Di lqern wis 18, Portugal yugar s 10 tikkal timura tiṛupiyin nniḍen deg waklan. Gar useggas n 1500 akked useggas n 1867, aseggas anda taseklit tuɣal d aruzrif, Iṛupiyen wwin 12.5 imelyunen n waklan ar Temrikt. Ipuṛtugiyen wwin azal n 5 imelyunen n waklan ar Brizil. Igliziyen wwin 2,700,000 n waklan. Iṛumyen wwin 1,300,000. Ispanyulen wwin 1.5 melyun. Tanezzut takerdisant tebḍa ɣef tlata iḥricen. Taseklit d yiwen uḥric n unagraw-agi. Di tazwara, imzenziyen iṛupiyen ttɛemmiren lbaburat-nsen s ddheb, s ccrab, s ibeckiḍen akked ijeqduren yettwaxedmen s uzal, ama d lmaqliwat, ama d timermiḍin, ama d tikasrunin, ama d tiqsulin. Syin ɣer-s, ttruḥun s teflukt ar Temrikt Umalu. Xeddmen tanezzut akked imzenziyen n waklan neɣ igelliden n Tefriqt Umalu. Iṛupiyen ttaken-asen sselɛa i yewwin yid-sen, imzenziyen neɣ igelliden ifriqiyen ttaken-asen aklan. Iseggaḍen akked igelliden-agi mačči d icebḥanen, d iberkanen. S umata, di Tefriqt Umalu, llant tgeldiwin akked teqbilin. Iseggaḍen n waklan ttakren lɛibad si teqbilin neɣ tgeldiwin tiɛdawin. Syin ɣer-s, iseggaḍen-agi ttḥettimen imeḥbas ad lḥun bessif almi d rrif n lebḥer. Ḥaca yiwen si tlata deg-sen ur nettmettat ara di tikli-agi. Syin ɣer-s, ttnuzun i Yiṛupiyen. Iseggaḍen iferkanen znuzun aklan i Waɛraben n usamar alemmas daɣen. Umbeɛd, Iṛupiyen ttawin aklan-nsen ar Temrikt di lbabur. Ttaččaren lbaburat-nsen s imyaten n waklan. Ttḥaren-ten ar zdaxel uderbuz n lbabur. Ulac akk littɛa zdaxel. Aklan ttwacekklen s leqyud. Ur zmiren ara yakk ad ḥerken. Ttɣimin akkagi gar 6 akked 8 smanat. Ur sɛan ara cicma. Ihi yettwaḥtem fell-asen ad ḍergen u ad becen ɣef iman-nsen. Aṭas deg-sen yeṭṭef-iten lehlak n tdisintirit neɣ uskurbu. Aṭas n wigad immuten seg waṭṭanen-agi. Llan daɣen wigad i yenɣan iman-nsen. Mmuten si laẓ xaṭer gguman ad ččen, neɣ ḍeggren iman-nsen deg waman. Ar ɣur-sen, ttif lmut wala taseklit. Imzenziyen iṛupiyen uɣen tanumi tɛeddayen ɣef taklatin. Tikwal, imzenziyen iṛupiyen ttxaṣṣan aman akked lmakla deg usikel ar Temrikt. Di tiswiɛin-agi, ur ttaken ara aman akked lmakla i waklan. Ihi ad ttmettaten si laẓ d fad. Deg yiwen seg 10 isiklen, tettenkar tegrawla. Lameɛna werǧin ur iwwḍen ar lebɣi-nsen. Wigad i ttekkan di tegrawliwin-agi, ttwanɣan neɣ ttwawten s ujelkaḍ. S umata, azal n 15 ufmidi n waklan ttmettaten uqbel ad awḍen ar Temrikt. Di zzman n tseklit, 48 ufmidi n waklan ttruḥun ar tegzirin n Karayib. 41 ufmidi ttruḥun ar Brizil. Ḥaca 5 ufmidi ttruḥun ar Marikan. Ma ad awḍen ar Temrikt, imzenziyen Iṛupiyen znuzun aklan-nsen di ssuq. Ikerwaten ttaɣen aklan, ttawin-ten s akal-nsen. Sin ɣer-s, ttḥettimen-ten ad xedmen deg iger n leqṭen, neɣ iɣunam n sskeṛ, neɣ imɣiyen n ddexxan. Akken daɣen, kra deg-sen xeddmen deg iferyin n lfeṭṭa. Tudert n wakli tewɛer. Di tazwara, ur yesɛi ara tilelli. Ass kamel ixeddem bessif, yerna ur isfayday acemma si leɛtab-is. Lɣella akk tettruḥu ar bab-is. Akerwa yettak kan učči i waklan-is. Lɣella i d-yeggran ad tt-izenz. Akli ur yeksib acemma, ur yesɛi ara izerfan. Bab-is iḥseb-it amzun d lmal. Yeḥzen xaṭer yeǧǧa tawacult-is di Tefriqt, ur yettuɣal ara ad tt-iwali. Akken daɣen, teḥluli tɛebbuḍt-is xaṭer tafekka-s ur twulef ara lmakla n Temrikt. Lqut di Lmarikan mačči am lqut di Tefriqt. Ma yella akli ur yettaɣ ara awal i bab-is, ad yettwet s ujelkaḍ. S umata, aklan ttmettaten d ilemẓiyen, ibeɛda di tmurt n Brizil. Di Brizil, di tamoyant, ttmettaten di 23 iseggasen di leɛmer-nsen. Ikerwaten znuzun tiɣbula tigamanin i yimzenziyen. Imzenziyen-agi ttawin lfeṭṭa, sskeṛ, leqṭen, ddexxan akked lqahwa ar Turuft. Di Turuft, tiɣbula timenza ttruḥunt ar luzinat i wakken Iṛupiyen ad xedmen sselɛa yis-sen, ama d lkettan, ama d ijeqduren, ama d ibeckiḍen ar taggara. Sin ɣer-s, znuzuyen sselɛa-agi di tmura nniḍen n Turuft, di Tefriqt akked Asya.